Шупашкар районӗнче пурӑнакансем хӑйсен мухтавлӑ ентешӗпе Юрий Матросов паллӑ ӳнерҫӗпе чӑннипех те мӑнаҫланаҫҫӗ. Чӑваш тата Пушкӑрт республикисен тава тивӗҫлӗ художникӗ, чӑваш халӑх художникӗ 75 ҫул тултарчӗ. Ҫав ятпа Кӳкеҫри Бичурин тата паянхи самана музейра унӑн ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Юрий Матросов юбилей тӗлне ятарласа кӑҫалхи ҫулталӑк ҫаврин хӑйне евӗр кӗнекине хатӗрлесе кӑларнӑ. Унта чӑвашла тата вырӑсла палӑртнӑ кун, уйӑх ячӗсемсӗр пуҫне художникӑн чӑваш туйӗн йӗркине, ытти йӑламӑрсене сӑнарлакан ӳкерчӗкӗсем кӗнӗ. Сирӗн пурнӑҫра йӑлтах ҫак йӑласем пулнӑ ӗнтӗ. Пулнӑ эп хам курнипе тунӑ, унсӑрӑн вӑл шутласа кӑлараймасть. Ку тепӗр туйкан тепӗр кунне парне параҫҫӗ. Хӗр пӗтӗм тӑванӗсене, ушки ҫынсене кашнинех кӗпе, темскерсем, ну, парать. Кӗпесем тултарнӑ ӗнтӗ. Вара пӗтӗм тӑванӗсене кӑлараҫҫӗ те хушшинче каран ҫул патне каяҫ шыв ӑсма. Ҫул патӗнче целый мӗн кормушкӑпа ӗнтӗ юрлаҫ, шыв ӑсса виҫӗ хутчен тӑкаҫҫӗ. Курава чӑваш халӑх художникӗ Ӗмӗрсен ҫыхӑнӑвӗ тесе ят панӑ. Хайлавсенче Юрий Матросов хӑй мӗн пӗчӗкрен курса-туйса, чунне илсе ӳснӗ самантсем, кӳршӗ-аршӑн кулленхи ӗҫӗ-хӗлӗ, ял ҫыннин пурнӑҫ йӗрки, ытларах иртнӗ ӗмӗр сӑнарӗ. Ҫавӑнпа картинӑсем паянхи куншӑн та, килес ӑрусемшӗн те уйрӑмах хаклӑ. Ҫыхӑну пулмалла. Вӑл философилле термин ӗнтӗ вӑл тӗрӗссипе шутласан. Анчах та кашни кулленхи кун пулса иртекен ӗҫсем хушшинче халӑхӑн пӗрех хӑйӗн философийӗ пур. Хӑйне бля, упраса хӑварасси, хӑйне малалла аталанасси, бля, каламалла, маттурланасси тес пулать-и. Ҫавсем пурте упранса пыраҫҫӗ, ӑна курма пӗлмелле. Курава художникӑн ӗҫтешӗсемпе тусӗсем, республикӑри паллӑ ӳнерҫӗсем, Кӳкеҫ енӗн сумлӑ ҫыннисем пуҫтарӑннӑ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Николай Хорасев Юрий Матросова ҫавра ҫулӗ ячӗпе саламланӑ май унӑн картинисене 100 пинлӗх туянма палӑртнине пӗлтерчӗ. Чӑваш художникӗсен пӗрлӗхӗн пайташӗсем вара сывлӑхлӑ вӑрӑм ӗмӗр сунса чӑваш эрешӗллӗ кӗпе, паха тӗрӗ пуҫлӑхӗ Наталья Посынкина калпак тӑхӑнтартрӗҫ. Чӗререн тухакан ӑшӑ туйӑмлӑ сӑмахсене йышӑнма ыйтатӑп. Нумай пурӑн, нумай ӗҫле, нумай ял-йыша савӑнтар, халӑха. Эпир пӗрле ӗнтӗ 30-40 ҫул пыратпӑр. Юрий Матросов нумай енлӗ маҫтӑр. Вӑл сӑрӑ ӑсти те, дизайнер та, театр художникӗ те. Кӗҫӗнрех ӳнерҫӗсемшӗн Юрий Петрович шанчӑклӑ тус анчах мар, ӳнерте ҫул кӑтартса, тӗслӗх парса тӑракан та. Унран ӗҫченлӗхе те, тирпейлӗхе те, ӗҫ меслечӗсене те вӗренме пулать. Ӳнер йӗрки пур, композици те вырӑнлӑ пулмалла, тӗссем те вырӑнлӑ выртмалла, унта туйӑмсем те пулмалла, унта сӑнарсем те пулмалла. Вот вӑл енчен илсессӗн ун питӗ калӑплӑ ҫавӑн пек, питӗ уҫӑмлӑ ӗҫсем. Чуна уҫса яраҫҫӗ. Ӑна пӑхсассӑн аса илӳсем, ырӑ аса илӳсем, тунсӑхсем, вӗсем мӗншӗн вӗсем нихҫан та урӑх каялла таврӑнмаҫҫӗ ҫав япаласем. Юрий Петрович вӑл ҫынни питӗ лайӑх, питӗ ырӑ, питӗ кӑмӑллӑ ҫын. Яланах хӑй шантарнӑ ӗҫе вӑл яланах питӗ тӗплӗ пурнӑҫа кӗртсе пырать. Юрий Петрович нумай ҫул чӑваш ӳнерӗсен ертӳҫи пулчӗ. Питӗ тӗплӗ, йӗркеллӗ ертсе пычӗ вӑл. Кӑсӑклӑ факт. Юрий Матросова хамӑр республикӑра чистовиччен маларах Пушкӑрт Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ ят парса хисеп тунӑ. Ӑна Юрий Петровича Нарспи ҫӗршывӗнче Константин Иванов музейне тума хутшӑннӑшӑн 1990-мӗш ҫулта панӑ. Тепӗр ҫичӗ ҫултан Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи пулма та мехел ҫитнӗ. 2002-мӗш ҫулта вара вӑл чӑваш халӑх художникӗ пулса тӑнӑ. Юрий Петрович экспозици йӗркелес енӗпе те уйрӑм ӑста пулнине Бичурин тата паянхи самана музейра ӗҫлекенсем аван пӗлеҫҫӗ. Проект реконструкцилессинчен пуҫласа унӑн экспозицийӗсене туса пӗтерсе музей уҫассипе ҫеҫ чарӑнмарӗ. Унтанпа 20 ҫул иртрӗ. Паянхи кун та вӑл пирӗн ҫавӑн пек консультант. Эпир унпа канашласа паянхи кун та унпа туслӑ ӗҫлесе пыратпӑр. Вӑл хӑйӗн тӑван районне пысӑк, питӗ пысӑк парне туса пачӗ. Ун пек ӳнерҫӗсем тата тупӑр-ха тесессӗн чӑнласах эп Шупашкар районӗнче урӑх тупса параймастӑп. Ӗмӗрсен ҫыхӑнӑвӗ куравпа Кӳкеҫре Бичурин тата паянхи самана музейра пуш уйӑхӗн иккӗмӗшчен паллашма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Виктор Степанов.